Nō reira, ko ia te wahine tuatahi, otirā te wahine Māori tuatahi kia tū hei minita i ngā take aorere, minita rānei i ngā take tāwāhi. Kei tōna rohe pōti o Hauraki Waikato a Nanaia Mahuta e tatari ana ki te kōrero ki a tātou. Tuatahi e te rangatira, e mihi nui ana ki a koe i te whakawhiwhinga ōu ki tēnei tūranga minita i te kāwanatanga me kī pēnei ahau e pakipaki tū ana te iwi e mihi ana tēnā koe. Nā, Taku pātai tuatahi ki a koe e te māreikura, ko ngā kupu kaikiri mōu i te ipurangi, he aha tō whakautu? Karekau he raruraru ki a au, e tika ana, he rerekē te hanga o tōku nei whare. Ā, mehemea ka āhua mataku, ka āhua ohorere ētehi, ā, ki ngā pou o tōku whare, ā, koina te take i riro mai tēnei tūranga ki a au, kia kuhu mai te tirohanga Māori, ā, ki ngā mahi aorere, arā, ki ngā here, herenga ki ngā motu o te ao whānui. Nō reira, waiho tērā ki tērā, ngā, ngā kupu kaikiri, ko ngā mahi kei mua i te aroaro kia whakaratarata, kia tāpiri atu ā tātou nei tirohanga ki ngā motu o te ao. Rangatira, rangatira tēnā whakautu. Engari, e hia mano tāngata o tēnei whenua kua ara ake nei ki te tautoko me te tāwharau i a koe, kāre e kore he tānga manawa tērā mōu? Ā, te tokomaha. Ā, ki ahau, ki tō mātou nei kāhui Minita Māori, me te mōhio anō he maha ngā mahi kei mua i te aroaro i tēnei kāwanatanga, ā, kua hiki te wairua, o ā tātou nei ao Māori te kite te maha o ngā, ngā mea Māori, ngā kanohi Māori kei te kāhui minita. Nō reira, e mihi ana ki a rātou katoa i tukuna mai ā rātou nei mihi maioha, ā, ko te mahi nunui kei mua tonu i te aroaro. Nō reira, tēnei tūranga nei e te rangatira, te minita i ngā take tāwāhi, te minita rānei i ngā take aorere. He aha ō tūmanako mōu ki roto i tēnei tūranga? Tuarua, he aha ō tūmanako mō tēnei tūranga? Ā, ko ngā mahi kei mua i te aroaro i tēnei wā o te mate urutā, ā, kia toro atu te ringa, ā, ā, ki ngā kaihautū o, ā, ngā motu, ā, o te ao whānui, ā, kia hereherea ā mātou nei whakaaro, ā, kia wāwāhi, ā, ngā kōrero e pā ana ki ā mātou nei tino hiahia. Mahi ngātahi, ā, me whai wā ki te eke ki, ā, ngā tauhokohoko o, o ēnei wā i raro i te mate urutā, ērā momo āhuatanga. He wāhanga anō tāku, ā, te whakatakoto te tirohanga Māori, arā, e pā ana ki ngā iwi taketake me ngā hononga, ā, kei waenganui i a Aotearoa me ngā iwi, ā, o te ao whānui. Nō reira, ā, ko te tino wawata, ā, o ngā mahi kei mua i te aroaro kia whakatinanahia tērā kōrero a taku tūpuna kotahi anō te koha o te ngira e kuhuna ai te miro mā, te miro whero, te miro pango, arā, ko mātou, te iwi Māori, ko tātou, ā, hei tuitui i ērā, ā, pae, i ērā wawata i roto i te ngākau nui hei painga mō tātou katoa o Aotearoa nei. Tēnā koe, tēnā koe, rawe. Nā, mōhio tonu tāua, tātou katoa, hei āpōpō ka pōti te whenua o Amerika, ka pēhea tō whakawhanaunga atu ki a Amerika mēnā rā ko Tānara Rakiraki arā Tānara Taramapū, Donald Trump tonu te perehitini o tērā whenua, ka pēhea tō whakawhanaunga atu ki a ia, otirā ki a Amerika? Waiho mā ngā kaipōti o Amerika kia tohuna, tohaina, ā, ko wai ko wai ka toa, ā, ka mutu tērā ko te mahi ā, ā, o tā mātou nei kāwanatanga, ā, te here, ā, te tāpiri atu ā mātou nei whakaaro, ā, ki te peretihini, ā, me ngā mahi, ā, hei. whakaratarata ā mātou nei hiahia kei waenganui i Amerika me Aotearoa. Nō reira, te āhuatanga ki te kōwhiringa pōti, ko wai ka mōhio, ko wai ka toa, ko wai ka hua. I te mutunga, ko te tino hiahia, kia ara ake te tokomaha o Amerika ki te tuku ā rātou nei whakaaro kia anga whakamua. Tēnā koe, e mihi nui atu ana ki a koe i tō whakawātea mai i a koe ki te karere, me te aha Nanaia me pēnei te kōrero, harikoa katoa ana te ngākau ko koe kei te whakakanohi i a tātou o Aotearoa ki te ao whānui, nō reira anei te mihi a te karere, a te iwi Māori, a Aotearoa whānui tonu ki a koe kua whakawhiwhia nei ki tēnei tūranga e mihi atu ana tēnā koe. Tēnā koutou nōku te whiwhinga nui. Tēnā koutou.